Ayi, Xphola loya vulavula ku laniwani Holy Savage Tsumeri Beast namuntlha ka Lathela ka MLFM na Mathilda Chauke mi ta va mi karhi mi tiphina hi vunanga bya mina. Risimu leri ni nga ta sungula ni mi nyiketa rona hi leri ringo a hi mina laha ni nga tirha kahle na ntukulu wa tihosi Chaubae. Ani kunoti unzelo, ani kunige chingele, ani kunige tsamimina, yinila ile mbelu ya milo, maimino, meni sola mbelu yangu. Ani kunoti unzelo, ani kunige chingele, ani kunige tsamimina, yinila ile mbelu ya milo, maimino, meni sola mbelu ya milo. Manje na stiva ku Vatsonga va vula yini loko va ku swilo swa ku yiviwa swa nandzika swa tsokotsa ngopfu ku tlula swa ku nyikiwa. A ni swi teke ku ri swilo swa nkarhinyana, ni swi teke ku ri ko va swa 2 minutes. Hi leswi manje se swi teka nkarhi wo leha, se ku hela almost 2 years. A ni ti byela ku ri no cheat-a, ni rete loko ni ya byela majita hela swilo swa ku nandzika swa tika ku ri munhu a kota ku swi tumbeta. Ni hlamale ni vutisa hi nsati ni ku va dimani va hemba vo ni lumbeta, ni ku vo ni hisa vo ni tweba lava phela vo ni lumeka. Ani kunoti unzelo, ani kunige chingele, ani kunige tsamimina, yinila ile mbelu ya milo, maimino, meni sola mbelu yangu. Ani kunoti unzelo, ani kunige chingele, ani kunige tsamimina, yinila ile mbelu ya milo, maimino, meni sola mbelu ya milo. Ani kuno khometela se ni tikume ni hlalerini, ani kuno nghena ni huma se sive ku ni pfalerini, ani kuna khape mara se ni tema tithangini, ani ku ni ta hindza ntsena se ni tikume ni stakini. A ni swi lavi na ku phushiwa kumbe xana kokiwa, ni lavi na ku huma la ntsakini. Sesi loyi u ni nyika khamfata, nga ni bisi hi moya nga ku lifiti ya le bakini. A ni ti byela ku ni phasa hlampfi njhe ni vone nga ku ti tele ni nghene na le matini. A ni ti byele ku ni phema kan'we ntsena nje just ku pambula xitoki, mara se ni tikume ni phamele plate ku ni hete pani ni swi vone ku ri late. A ni ti byele ku no ringa munyu, a ni nga lavangi swi tiva hi munhu. Ani kunoti unzelo, ani kunige tsamimina, maimino, meni sola mbelu yangu. Ani kunoti unzelo, ani kunige chingele, ani kunige tsamimina, yinila ile mbelu ya milo, maimino, meni sola mbelu ya milo. Ni tshemba mi tiphinile risimu leri a ri ri ku tlangeni nkarhini wa sweswi. Risimu leri a ri vulavula hi timhaka leti ti humelelaka mindyangwini, leswiya swa ku mi kuma ku munhu a ku o hindza, a ku o ringa munyu, a ku i pambula xitoki, a kuma se a phamele plate hinkwayo. Leswiya swa ku ni ku hayi a ni ku no hungasa mara ni tikuma ni tshamile layani, mi kuma ku se hayi vukati byi kwalaya ku ve a ni ku no ringa munyu.
tinsimu ta Xphola loko mi ti lava ta ku fana na riri ra ku tlangaku loko mi ti lava all the digital platforms ri kona na letin'wana hinkwato ta ku ti kona hinkwato ka ti-platform hinkwato ta digital mo nghena mi tsala ku Xphola ti ta huma hinkwato mi langa ku mi lava ku downloada rini leri ri landzelaka risimu ni nga ta mi nyika rona mi tiphina hi rona hi leri ri ngo na vuma ni nga ri tirha kahle na JB laha ni nga kombela nsati ku n'anga a yi ni pfuni ni kuma nsati ni n'wi kuma se a ni yi khensa n'anga ku hayi n'anga na khensa ni n'wi kumile se navuma se navuma se navuma nganga na cancer navuma nganga nigcwelewe se navuma phela unsuse bungwenza navuma urume Yesu yeshe se navuma nganga na cancer navuma nganga natala ewe se navuma phela niwise bungwenza navuma urume Yesu yeshe man nganga ni khensini nungukhomini la n'wansati nungugezini loko ko va dzahelwa ntaku u yipetsini ususe mbamba mencisi u ni veka gezini ni te nkarhi ni rila mhloti u ni sula a ni pfalekele hi ndlela we u phula a ni nga khumi n'wansati u endleni nkuma hi ku teka rimitsu ni mixa na nkuma ta n'wi byela n'wansati loyi i fane a swi tiva ku loko no ka ni nga hakeli nganga ku ta tika no tax no musati ta boheka ku ni tshika sala na ndala na camp ni ta sika i ximolonyana xo koma ni nga kumela xo hi ku pfuna hi sangoma ni twa nga ku ni ngo khandziya ntoma ni suma ngoma ni huwelela niku se navuma nganga na cancer navuma nganga nigcwelewe se navuma phela unsuse bungwenza navuma urume Yesu yeshe se navuma nganga na cancer navuma nganga natala ewe se navuma phela niwise bungwenza navuma urume Yesu yeshe man kombela ku ringana medili kombela ku vulavula na n'wansati loyi ni n'wi vekela marito ni n'wi vekela na wala jarateni ya twana ni ku bela mthetho a wu yi phatini kumbe ndhawini ya mxexo month end ni lava mali phepha nta ku khapa mapurasini u ya maketa ukumeni u mahlalelo u nga hleketi hi cash xilo xa nkoka you are my perfect match loko no va no yiwe u ndlati loko no va vampire we u ngati hi fambelana ku fana tiboncisi na acha atlika infecta tlacha un'wani pengisa u ni bisa nsululwani u dlayisa na kokwani ku ripita nkulungwani se navuma nganga na cancer navuma nganga nigcwelewe se navuma phela unsuse bungwenza navuma urume Yesu yeshe se navuma nganga na cancer navuma nganga natala ewe se navuma phela niwise bungwenza navuma urume Yesu yeshe se navuma vumanbo navuma vumanbo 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 ni tshemba ku mi tiphinini hi risimu leri na ku hetaka ku mi nyika rona ra navuma sweswi hi ya mahlweni hi battle track ya mina leyi yi ngo Chauchae leyi kombisaka vunghozi bya mina hi music na leswi ni ti hloniphisaka xiswona music ni ku fana na Thomas Chauke. Only rappers who create but never copy. Double MP. Mina Jehova wa rap ya xichangani handle ka mina tsonga rap a yi hlangani ni yi hlayisa vusiku na nanhlikani lavo zama ku tindla mina i vasathani vakreste va khongela hi vito ra Yesu for ku caca madimoni na ku hola loko la ku tiveka ka tsonga rap u fanele ku khongela hi vito ra Xphola ka tsonga rap mina makomba ndlela
ni va rhangela ku fana mandela ni muvumbi wa switayele na va endlela without me vhele va ta lahleka loko va khoma tithopiki le ka tsonga rap va rhanga va vona mina le ka front page loko va dyondza ku repa va la ku nghena hi mina la ka tsonga rap hi nga ku ni gate ni mi endlela mahlori loko ni fandamisiya na xitori ende futa ni tipuri a ku phikisi munhu ka mina fana na xinyori ni mi endlela mahlori loko ni fandamisiya na xitori ende futa ni tipuri a ku phikisi munhu ka mina fana na xinyori Signori, Thomas, signori, Chaubae, signori, meni fana na Thomas, Chaubae, signori, Thomas, signori, Chaubae, signori, meni fana na Thomas, Chaubae. landlord hi mina ni va bela xinari vo va cina va hoxa mavoko xikhwameni loko ni fika va chava kunta va khomisa ku tika a ni vhele va ntiva hi ximumu ni va vangela xixika ni pfala nomo ni zipha ni pfula nhloko yi tirha a ni yona nqambi ya ku cecela attention no duma loko ni ndla xilo a ni rasi ku fana na mbyana ya ku luma hlamba ndzeka ngoma ni yi lavi hambi i beef kumbe i ngoma ya njhani a ni ali nsavage mara ni holi na ti hlonipha ku fana na xinyori ni mi endlela mahlori loko ni fandamisiya na xitori ende futa ni tipuri a ku phikisi munhu ka mina fana na xinyori ni mi endlela mahlori loko ni fandamisiya na xitori ende futa ni tipuri a ku phikisi munhu ka mina fana na xinyori Signori, Thomas, signori, Chaubae, signori, meni fana na Thomas, Chaubae, signori, Thomas, signori, Chaubae, signori, meni fana na Thomas, Chaubae. hi tiphanci ni pandzela hi nga ku i xihloka xa maseve hi tirhayimi ni tlhava mbilu dzinga ku ncopa nseve ni na nsele ni endla va mrepa va twa nga ku va le jele ntsala ngoma nga ku ni khome mavolovolo tibiti ni tshama ni tidlele ni mi endlela mahlori loko ni fandamisiya na xitori ende futa ni tipuri a ku phikisi munhu ka mina fana na xinyori ni khensa ku va mi yingisele vunanga bya Xphola ku ta fika nkarhini wa sweswi tanihiloko se ni lava ku mi nyika risimu ro hetelela leri ri ngo ni ta ku landza leri ku vulavulaka mina na loyi wa ka mhani wa mina a vulaka leswaku hambiloko ni ri Mosambiki rirhandzu leri nga kona xikarhi ka mina na yena i ta ni landza hi milenge. nakutwa ku tshama u teka xiponi u ti languta if a wu si tshama swi endli namuntlha umbhoni a wu pambulanga u lo hakuta u fresh ku hisa a wu mlasa nga ku xikomisiwile hi wehe ku ndla mugasa loko ni pfimbe mbilu wa ni kandza hayi hi mati mo hisa hi xikandza I mean u ni thoba hi smile u fanela hi mpahla hinkwayo na hairstyle yes mbilu ya mina ya pfumela nghena ndzeni na ku pfulela hambi no zamanyana ku alaka ro khuluka rirhandzu hi ku halaka ri lompha ri buluse xipfalo a ri pimeki ri hindza na xikala kufane xiendla tweni ya vanhu xiendla wena u ri 1 nga ku xikombo xi teka umbhoni lebyi ku fane xi nyika 70 ya vanhu xi nyika wena u ri 1
i ku va selfish a swi fair mara swo fana vukhwini byo ku be mara wo hleketa kumbe u pambulela lavo va belaka kule ano emendela no tshwa timhaka ti ni hisa na xifuva loko no ku dzeletela gel u ta ze u ku ni ku ndla xiphuva swinontani leswo swi komba maxamba hi vumbhuri wa u teka ntlangu hambi vo cacela hi we u baku ntambu kheve ya we yi vanga timhangu